ngauri wa ḓirundela. A ri fhedze ndi munna wanga, ende u bora ngauri wa dzhelela. A ri fhedze ndi munna wanga, mara u bora ngauri wa dzhelela. So vhone a vha mbudze uri hanefho hune vha vha hone vha i vhona hani track, vha i pfisa hani. Zwine makhadzi a khou amba zwone vha khou kholwa uri zwi nga vha uri u khou ḓi amba my lovey lovey, my darling, my sweet, hono ane a vha nae, kana ndi zwine a khou sokou tou ḓi imbela na. Mara ngori tshi ḓivha uri hoyu muthu a sokou imba, u imba ngori a vha na fhungo. Ndi muthu ane arali na mathada kana zwine zwa khou mu dina, ha vha ḓo mu pfa a khou zwi bvisa hanefha tshi hei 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 ha ḓa itea hezwi. Ha mara shaya mna ndithu vhathu. If vha muswa kha channel vha make sure uri you hit the subscribe button, you hit the notification bell. Vha songo hangwa u commenta vha ri vhudza uri ha vhone vha khou zwi vhona.